Kepik bang, kepik bang. Mata gak sekolah kinan kok. Bikin gue ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinsana sobi dimanapun berada, mudah-mudahan rinsana sehat, memudahkan rezeki dan dilancarkan segala urusannya. Amin amin ya rabbal alamin. Dari sana hari ini kita berburu di simpang subuh Kecamatan Malai Limau Suku Timur. Mudah-mudahan cuaca mendukung dan bersosok buruan kita. Mari ikuti keseruannya dan jangan lupa bantu subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih. Terima kasih paunan pagi sana. Mak nak berenggir ke kawan. Teh dua benar. Nak abang gitu. Teh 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 teh
Yuk, yuk. Baik, Bang. Ini tegonya. Baik, Bang. Baik, Bang. Nah, tegak sekolah. Ini, bikin gue ini. Salut ada bang. Salut ada bang. Tak bisa tahan emosi. Ada apa Bali? Ada apa Bali lah? Ada apa? Ada apa? Dia tu ada buah. Ada buah. Kedang tu ada buah tak? Ada tahu ada apa dalam dia? Oh, buat ibu. Tak? Tidak. Tak ada. Kenapa dia tak ada? Dia kena buat apa? Thank you.